Matthew binaaltsoos wóolta'ii-t'ááłá'í. Jesus Christ éí David bits'ą́ą́ dóó oochíiłii nilį́. Áádóó David éí Abraham bits'ą́ą́ dóó oochíiłii nilį́. Kót'éego Jesus Christ bizá zíyę́ę náásda' ahílchį́. Abraham éí Isaac há yizhchį́. Áádóó Isaac éí Jacob há yizhchį́. Áádóó bik'ih je'ẽ Jacob éí Judah, áádóó bik'ih sóó há niheezhchį́. Áádóó ákóne' Tamar éí Perez índa Zerah, Judah bá jishchį́. Áádóó bik'ih je'ẽ Perez éí Hezron há yizhchį́. Áádóó bik'ih je'ẽ Hezron éí Ram há yizhchį́. Áádóó áadi Ram éí Amminadab há yizhchį́. Áádóó bik'ih je'ẽ Amminadab éí Nahshon há yizhchį́. Ákóne' Nahshon éí Salmon há yizhchį́. Náá ákóne' Rahab éí Boaz, Salmon bá jishchį́. Áádóó bik'ih je'ẽ Ruth éí Obed, Boaz bá jishchį́. Áádóó áadi Obed éí Jesse há yizhchį́. Áadi índa Jesse éí David aláago naat'áanii há yizhchį́. Áádóó bik'ih je'ẽ Uriah be'isdzą́ą́ ńt'é'ígíí éí Solomon, David bá jishchį́. Áádóó bik'ih je'ẽ Solomon éí Rehoboam há yizhchį́. Ákóne' Rehoboam éí Abijah há yizhchį́. Áádóó áadi Abijah éí Asa há yizhchį́. Áádóó bik'ih je'ẽ Asa éí Jehoshaphat há yizhchį́. Ákóne' Jehoshaphat éí Jehoram há yizhchį́. Áádóó náá ákóne' Jehoram éí Uzziah há yizhchį́. Áádóó áadi Uzziah éí Jotham há yizhchį́. Áádóó bik'ih je'ẽ Jotham éí Ahaz há yizhchį́. Áádóó náá ákóne' Ahaz éí Hezekiah há yizhchį́. Áádóó áadi Hezekiah éí Manasseh há yizhchį́. Áádóó bik'ih je'ẽ Manasseh éí Amon há yizhchį́. Áádóó náá ákóne' Amon éí Josiah há yizhchį́. Áadi índa Babylon góó ho'disnáá yę́ędą́ą́' Josiah éí Jeconiah índa bik'ih sóó há niheezhchį́. Naakits'áadah dóó. Áádóó índa Babylon góó ho'disnáá dóó bik'ih je'ẽ Jeconiah éí Shealtiel há yizhchį́. Áadi índa Shealtiel éí Zerubbabel há yizhchį́. Áádóó ákóne' Zerubbabel éí Abiud há yizhchį́. Náá ákóne' Abiud éí Eliakim há yizhchį́. Áádóó bik'ih je'ẽ Eliakim éí Azor há yizhchį́. Náá ákóne' Azor éí Zadok há yizhchį́. Áádóó índa Zadok éí Achim há yizhchį́. Áádóó bik'ih je'ẽ Achim éí Eliud há yizhchį́. Náá ákóne' Eliud éí Eleazar há yizhchį́. Áádóó bik'ih je'ẽ Eleazar éí Matthan há yizhchį́. Índa Matthan éí Jacob há náánázhchį́. Jacob éí Joseph há yizhchį́. Áko Joseph éí Mary bahastiin silį́į́'. Mary éí Jesus Christ wolyéhígíí jishchį́. Áko Abraham hiiná yę́ę dóó David hiiná yę́ę je'ẽ dį́į́'ts'áadahdi ałk'iná ázhchį́. Áádóó David hiiná yę́ę dóó Babylon góó ho'disnáá yę́ę je'ẽ dį́į́'ts'áadahdi ałk'iná ázhchį́. Ákóne' Babylon góó ho'disnáá yę́ę dóó Christ yizhchį́į je'ẽ dį́į́'ts'áadahdi ałk'iná ázhchį́. Tseebííts'áadah dóó. Jó kót'éego Jesus Christ ho'dizhchį́. Hamá Mary éí Joseph yił ahaadoot'ashgo yił aha'deet'á. Ndiit'ahdoo yił ahayí t'aashgóó niłch'idiyini bibee'adziilii bee isniiltsaadgo bee hoozin. Áko Joseph hahastiin dooleełígíí dinééh t'áá ákogí át'éí nilį́įgo t'áá nahont'inéeh nahjį' nihodideesh'aałgo doohaayá hódóosiiłdah niizį́į́'. Ndihdíí yaa nitsíkees nít'ééʼ nayiiyeełgo bóhólniihii bidiyingo naal'á'í bich'įʼ yit'íní íídiilyaago ábíłní. Joseph, David biyeeʼ nílį́į́nii, Mary ni'isdzą́ą́ yileehígíí t'áá doo bik'ee niłye'í háálá niłch'idiyini bibee'adziilii bee isniiltsaad. Áko ashkii yidoołchííł t'áá doo Jesus bee yídíizhiił. Háálá bidine'í bobąąhági ádaat'éí yits'ą́ąji' yistéidiiyoo nił. Diyin God yáhalne'įį binahjį' bóhólniihii hahasdzíí'ii ałtso bóhodoolnííł biniyé'adzaa. Jo'okon ch'ikę́ę́ t'ahdoo dinééh bee haleehii awééʼ bee hodooleełgo ashkii yidoołchííł. Éí Emmanuel bee yídoojiił. Éí diyin God nihił hólǫ́ jiníigo óolyee. Néʼ Joseph ts'eedzídzitgo nizhdi'naʼ áko bóhólniihii bidiyingo naal'á'í ahodiiniidii bi'jiilaago Mary bił ahaa jít'áazh. Ndih t'áá doo baa níjít'įįhí biiyáázh yishchį́. T'áá doo Jesus bee jíizhiʼ.